podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, siomai, nos dda, a chroeso arall I benod o pod Rygbi Cymru. Gyda fi, Carwyn Evans, maen nhw wedi gadael fi'n rhydd dar botymau unwaith eto wythnos yma, a dwi'n falch I gael gweud bod ni ddim wedi rhoi gormod o ofn ar Nick, as mae wedi dod yn ôl I ymuno gyda ni am ail benod. Nos dda, Nick, sy'n wyt ti? Na, dwi'n oce, diolch fawr. Falch mae cyfres yr Edrych yn drosodd. Fedrai gobeithio dechrau mwynhau rygbi eto. Ond sicr, mae wedi bod yn benwythnos, mae wedi bod yn gyfres galed I Gymru, wrth gwrs, yn dod I ben disadwn diwetha gyda colled erbyn di Africa ar ddeuddegfed, colled yn olynol, ond efallai ddim gymaint o chwalfa a beth o pawb yn ei ddisgwyl? Na, o'n i dewr, o'n i taclo bob dim, yn neud yng ngorau, a pennau ddim yn lawr y gwbl, ond I fi, fel I De Africa, yn chydig bach fel training run. A roedd, maen nhw'n just mogri. Mae rhaid I chi deud yna. Dwi'n meddwl fel tîm, maen nhw wedi gwella esgwp yn y byd. Herwydd maen nhw, wel, fyswn i'n deud, mae'r ail tîm yn y pedwar gorau yn y byd ar hyn y bryd. Mae'na gymaint o gryfder yna. Maen nhw'n just arbennig o dda. A'r olwyr, dwi'n meddwl, yn chwarae well. So maen nhw dal yn gallu mynd yn ôl I blaenwyr, ond mae'r olwyr hefyd, maen nhw, dda. Odyn, bydde ti bosib gweud bod nhw'r perfect balance na ar hyn o bryd rhwng bac, prif, sy'n gweithio fel un, ond hefyd olwyr sy'n gallu sgorio o unrhyw le. A fi'n credu felly, be welon ni wythnos diwetha oedd De Africa yn ennill y gêm wel, erbyn hanner amser mewn ffordd, a tynnu trod off y pedal yn rhael hanner trial gwahanol beth a gweld sydd oedd yn gweithio. Ond un peth amdani nhw, maen nhw mor clinical, maen nhw'n cyrraedd y 22, a maen nhw'n sgori, anamal iawn welwn ni De Africa nawr, ddim yn sgori unwaith maen nhw'n mewn i'r 22, a dyna sy'n ein dim mor arbennig o dda I wylio. Maen nhw'n just mor gri, maen nhw'n gallu trechu, dros chdi. Wel, dwi ddim yn expert yn yr ymlaen, ond gath Archie Griffin, ond dwi'n teimlo dros o ddo. Maen nhw wastad yn dweud, maen nhw wedi dysgu rhywbeth all. Wel, dwi'n gwybod faint ti'n dysgu I cael ei chwalu yn y scrum. Na, yn sicr. O blaen bron o 1,000 o bobl yn gwylio. So siwr fydd yr ymarfer yn Caeredin wedi bod yn diddiorol fo cael sgwrs efo Thomas de Troy. Ie, na fydd yn mynd I weid yn fe. Mae'n un beth cael dy chwalu yn y scrum, mae'n beth arall cael un o dy gyd chwaraewyr o'r clwb dy ti wedyn. Na, fi'n gwybod, mae'r hen ddywediad na'n dweud bod ti'n lli dysgu rhywbeth, ond sdim byd da yn gweld chwaraewr yn cael ei elyddio ar ôl 36 munud am bod pethau ddim yn mynd yn ei ffordd. A pethau, fi'n credu felly oedd e'n benderfyniad oedd rhaid I wneud, ond wedyn felly byddwn ni'n holi o feddwl y proprio pentyn eraill oedd Dafydd yn y garfan a'i Archie Griffin oedd y chwaraewr iawn I ddechrau yn erbyn Di Africa. Dwi'n deall mae fe o'r dyfodol, ond I fi felly byddwn nhw'n well yn dechrau Henry Thomas yn erbyn Di Africa. Yn bendant. Oedd y gadl ar tîm chydig bach yn bod yn dweud yn ei ddim digon ffit. Dwi'n gwybod os di hwnna ti olo, ond fas yn gallu gwneud job dda yn hanner gêm. A wedyn roed Azarati I wneud Griffin o'na am yr ail hanner. Dyna'r peth. Ddim yn deall pam mae wedi dewis o'n ar carfan a peidio chwarae fel. Fel rhywun sy'n efo lot o brofiad. Dwi'n yn deall yna'r gwbl. Na'r peth yn fe, sôn fyna am lefelau ffitrwydd, ond bydde Gatlan wedi gwybod hynny cyn dewis y garfan. Oedd hwnna'n sioc dda fe, neu diw'n wedi bod yn gwylio rygbi rhanbarthol. Penderfyniad od iawn, a
bosib bydde Henry Thomas wedi cael yr un fath o treatment yn y sgrym, ond newn ni byth ffindio allan achos nath e ddim neud i ar y ca. Un person nath i ar y can gynt na disgwyl oedd Ebenetbeth. Anamal, mae rhywun yn gofyn wneud newid munud ola, mae chwaraewr o caliber Ebenetbeth yn camu ar y can, ond beth welon ni yn y 10 munud cynta oedd just faint mor athletic yw i pac nhw hefyd, fel y doi yn yr ail rheng yn carlamu lawr y can yn sgorio ceisio cynnar. A dim just, pan mae bobl yn dweud maint o'r chwewyr De Africa, mae Beard a Rowlands, maen nhw mawr, boys mawr, ond dim power, dyna beth sy'n wahanol. Just, cos pan ti'n edrych am y stats nhw, dim llawer o dan, rhwng nhw. Felly, so, fel dwi'n dweud, maen nhw just more powerus ac more greu. Odyn, a'n sicr. Fi'n credu falle mae mentality hefyd. Fi'n credu, yn amlwg, pan ti yn chwarae diffyg ar hyn o bryd, o ti ar y rhediad gwych, mae nhw arno'n chwarae ar un tîm Cymru sy'n wedi ennill, nawr sydd wedi mynd trwy 2024 heb ennill gêm. Mae'n galed cael yr un mindset fi'n credu. Ond un chwaraewr ni'n meddwl oedd gyda'r mindset iawn, a hynny ar ôl gael ei ollwng o'r tîm yn awr dyn nhw mewn tîm oedd Rio Dyer. Ddim yn deall o gwbl pan mae o ddim wedi cael ei dewis. Cos pan ti'n efo bobl sy'n ddim efo llawer o brofiad, mae o'n edrych fel test animal pan mae o'n chwarae. A erbyn nhw, mae gen nhw chydig bach o profiad. Ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd fanna. Chwarae teg i both yma, both yn chwarae dda hefyd. Do, yn sicr, a fi'n credu both yn llawn diolch i Gatlan a mi ddewis yn y perfformiad, a ni'n meddwl, Dewi Lake, o'n i'n siŵr mae fe byddai'r person iawn i gafteinio'r tîm, ond fi'n credu mae fe wedi dangos lot yn y gyfres bod e'n tipyn o leader yn y pac, ond hefyd i'r tîm, a bydden ni'n fwy na hapus i weld yn cadw fe'n mlaen fel capten am hwnnw, ti? Edrych yn ôl rwan am y cyfres. Dwi'n meddwl, y gêm yn ebyn Fiji wedi effeithio ni lot. Os o'n i ddim yn chwarae dda yn ebyn Australia, am byth wedi disgwyl ennill y gêm olaf, ond just, mae'r hyden ni wedi mynd lawr bob gêm ar ôl peidio ennill y gêm cyntaf. Ond sicr, oedd y domino effect i weld yn rhywbeth. Ti'n meddwl, reit, meiddwch Fiji, a mae gêm Australia'n dod, dim yn 50-50 felly, ond mae'n dod yn gêm le mae'r ddoi dîm yn meddwl bod nhw'n gallu ennill. Fel ti'n gweud, oedd neb yn disgwyl De Africa. Ond fi'n credu, y ffordd gollon i'r gêm ebyn Fiji yw'r pryder. Dim bod ni wedi colli, ond bod ni wedi completely diflannu oddi ar y cam mewn ffordd, yn dîm hollol gwahanol yn yr ail hanner. A mae jobyn caled ar rhanbarthau nawr, felly, dros y 2 fis nesaf i ail enyn hyder yn y chwaraewyr ma yn barod ar gyfer y 6 glad, achos o'n i bag bod lot o newid, anodd gweld canlyniadau Cymru yn newid dros nos. Na, dim yn gwbl. Wyrall fi Daf Jenkins yn ôl, wyrall Falatau a Adams. Mae Liam Williams wedi ymuno Saraceniaid. So, ond, okay, mae'n just, yr unig gêm ti'n disgwyl ni efo chydig bach o ennill yw i ffwrdd yn rhufen yn ebyn yr Eidal. A wyrall, os ni ennill hwnna, wyrall Lloegr yn ôl yn Caerdydd. Ond i'n sicr, dwi ddim yn edrych yn hawdd ar bapur, ond fel ti'n gweud, cwbl chwaraewyr yn dyn ôl, y chwaraewyr yma falle'n ennill nawr gyda'r rhanbarthau, cael buddigolaethau, bach o hyder, a pwy o wyr. Dyn nhw'n chwaraewyr gwael, dyw Cymru ddim wedi mynd yn dîm gwael, maen nhw just falle, mae rhywbeth yn mynd clico ar hyn o bryd, boed hynny o problemau oddi ar y cain effeithio nhw, bod falle y tîm hyfforddi, bod pethau ddim cweit yn gweithio fel oedd yn neud tro cynta rownd. Mae rhywbeth ddim cweit na, ond yn sicr y gobeith yw nawr felly bydden nhw'n cael perfformiadau da yn Ewrop dros i'r rhanbarthau. Wrth gwrs mae gemau darbu dros dolyg, mae un disadol, byddwn ni'n sôn o hwnna mewn chydig nawr, a wedyn erbyn y 6 glad fyddwn ni mewn lle
ble bod ni'n gallu cystadlu gobeithio, achos fi'n credu dyna ni eisiau gweld fel cefnogwyr. So ni'n disgwyl y gam plawn, achos mae Iwerddon o Ffrainc yn lefelau ar yn blaen. O leia bod ni'n dangos fwy o ffait na ni'n dangos os y gyfres yr hydref yma. Gach chi, mae'n adolygu cyfres. Dach chi'n disgwyl rhywbeth digwydd allan o hwnna, neu dach chi'n disgwyl Gatlin bod yn y swydd am y chweglau? Odw, fi'n credu fydd e dal yn ei swydd. Dwi'n yn gwybod os ydw eisiau fe yn ei swydd, ond dwi ddim yn credu bod yr undeb yn gallu justifio falle talu'r ffi fydd angen i gael e allan o'i gytundeb. Oeddi mae'n mynd i fod yn galed, ond dwi'n credu mae Gatlin fydd yn arwen Cymru pan fydd y chweglau yn cychwyn. Siwr wyt ti'n dilyn o, le ti'n eistedd? Wel, efo ti, really, dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl bod fysa rhywun arall, dwi'n dweud pwy, yn gallu cael mwy allan o'r chwaraewyr nhw, as ni'n efo. A hefyd y ffordd dyn ni chwarae. Dyna beth sy'n siomedig i fi. Dwi'n yn sicr os ni chwarae y ffordd iawn i swtio'r y players gen ni. Na, yn sicr, beth ni wedi arfer y Gatlin, yw'r rhedeg caled, mae chwaraewyr mawr, ond wedyn mae Ben Thomas yn chwarae yn y Crys 12, a dwi'n mynd gweud bod Ben Thomas yn fach, ond fe'n llai o faint na felly'r canolwyr traddodiadol mae Gatlin wedi dewis. Felly mae'n amlwg, mae fe'n trial newid i steil, a mae fe'n trial chwarae'r gêm fel mae'n cael ei chwarae dyn rhan fwyaf o gwledydd, ond y broblem yw felly bod ddim yn digon cyfarwydd ar steil ni hunan i allu implemento fe i'r safon sydd angen yn y gêm rhyngwladol. Na rai wedi bod yn sôn, os mae'n beth sy'n digwydd i Nigel Walker, mae rai wedi bod yn sôn, wrth mae fo'n mynd upstairs, mae'n gael fo'n pêl-droed yn den, a cael rhywun efo hawlu fel prif hyfforddwr a day-to-day ar y maes ymarfer. Ie, bydde hwnna'n diddorol. Fi'n mynd siŵr, mae hwnna i fi jyst yn tymlo fel symud y broblem, dim datrys y broblem, ond a hefyd, dim amarch i Rob Hawley, ond mae wedi bod yn gweithio nawr ers cymaint o amser o dan Warren Gatland, a dyw e yn mynd i gallu newid gymaint a hynny o'r steil mae fe wedi bod yn gyfarwydd, a dwi'n mynd gwybod. Tasa hwnna'n falle benderfyniad dros falle dros y chwe gwlad, a gweld sy'n mae pethau yn mynd cyn bod ni'n penwythnos. Be dwi'n credu sy'n hanfodol i Gymru nawr yw bod yr apwyntiad nesaf yw'r un cywir. Na, bosib wneithem digwydd nes cyfres yr haf, felly wneithem digwydd am flwyddyn. Ond beth sy'n rhaid i gael yw cael yn iawn. Be ni ddim yn gallu gwneud yw dewis y person anghywir eto am bod yn stuck mewn cycle o 2-3 mlynedd le dyn ni'n mynd ennill gemau. Na, dwi'n cytuno. Felly, fi'n credu, symud o'n i mlaen nawr, fi'n credu bod digon o dŵm yn glwm mewn i mlaen. Wrth gwrs, dim yn unig y rygbi ar y ca oedd y prif drafod penwythnos diwetha, ond oedd AGM, yr undeb yn cymryd lle di Sul. Dwi'n siŵr bod yna lot o sgyrsiau diddorol wedi bod, ond o'n i'n gweld bod gohebydd Scrum 5, Lauren Jenkins, yn yr AGM yn nath i rhoi cwbl o bwyntiau dath allan o'r cyfarfod ar ei tudalen Instagram. Nhw'n sôn am yr adroddiad mewn i'r gyfres yr hydref. Mae hwnna'n cael ei gyhoeddi, neu mae hwnna'n cael ei drafod ar bwrdd yr 15 o mis Rhagfyr, sy'n chydig dros bythefnos, fel ni'n recordo yma heno. Wedyn, edrych mewn i swydd Nigel Walker. Fi'n credu bod hwnna'n ddiddorol. Hefyd fi'n credu, os mae lot o broblemau ar y ca, oddi ar y ca, ond mae eisiau ni'n neud popeth yn iawn. Mae'r chance dyn ni fan hyn, i bod yn fod reseto. Strategaeth y gêm, nes ti'n nico di hwn, wrth ystwythan, strategaeth y gêm yng Nghymru ddim yn cael ei gyhoeddi tan 2025 sydd blwyddyn nesaf. Siomedig gyda hwnna? Dwi yn siomedig efo hwnna.
A dyna, mae Abi Turney a Colly Wood, be enw fo, wedi bod o flaen y pwllgor chwaraeon iaith yn y Senedd heddiw. Yn dyddiorol, oedd Nigel Walker bod lawr i fod yna, oedd o ddim yna. So, The read what you want into that, yeah. Watch the space, yeah. Yeah. So dwi'n meddwl beth sy'n stopio nhw cyhoeddi o rwan ydy'r arian, y pres mae bob clwb mynd i cael. A mae hwnna'n biti yn dydi, herwydd mae'n sôn yn cael mwy o arian blwyddyn nesaf. Dwi'n meddwl mae'n mynd fyny i 5,000 o funnau. A wedyn erbyn 2027-8, maen nhw'n cael 6 ar 6.5 million. So, i recruitment team bob rhanbarth rwan, mae hwnna'n pwysig yn di. Cos pwy sy'n mynd i sy'n gallu seinio rwan, cos fel arfer, mae bob dim yn cael ei sortio cyn dolyg. Sy'n clywed rwan am rhywun wedi symud o rhywle i clwb arall. Pwy sy'n mynd i ar gael amser hynny. A mae'n pwysau ar bob rhanbarth i trio ar seinio'r bobl Welsh Qualified Players, fel nhw'n galw fo, ia? A bobl wyrach sy'n chwarae yn Lloegr ar hyn y bryd. So, ond mae'n dibynnu lle maen nhw yn y contract efo'r Caeredin, pwy bynnag lle bynnag maen nhw'n chwarae. Bath. Ie, odi. A hefyd felly, o ti'n sôn, Bath Exeter yn amlwg, David Jenkins, Chris Jones, Ashley Griffin, dim ond enwi 3 fyna, maen nhw gyd mewn cytundebau yn Lloegr. Ond hefyd felly, mae lot o bwysau ar y chwaraewyr hynny sy'n chwarae'r rhanbarthau, sy'n ei blwyddyn ola o'i cytundebau nhw, ddim yn gwybod a fydden nhw'n cael cynnig cytundeb arall, cofio gweld y llynau. Chwaraewyr yn mynd i'r penwythnos ola, ddim yn gwybod ble bydden nhw blwyddyn nesaf. A mae'n hynod o anodd, achos mae'r rhanbarthau eisiau cadw chwaraewyr yma. Oedd y siample fan y Scarlett, lle o'n nhw moyn cadw chwaraewyr, ond yn llythrenol, o'n nhw'n gwybod beth oedd ei budget, o'n nhw'n methu cymito, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n rhaid ni ddod allan o'r habit o fod mor hwyr yn ei wneud e, neu bydd e just yn continuous circle o'r rhanbarthau ddim yn gwella, dan bwysau, munud ola yn trio arwyddo chwaraewyr, a'r chwaraewyr gorau yn mynd i glybiau eraill. Os yw'r gêm yn mynd i wella yng Nghymru, mae rhaid i ni gael hynny'n iawn bod y recrwtio'n gallu digwydd yn ddigon cynnar, fe bod ni'n gallu bod yn gystadleuol yn y farchnad. A wedyn, sy'n ddiddorol. Sori, Nick, beth o ti'n mynd i weid? Wel, dyna be maen nhw trio gwneud, yn dydi. So, dim just am flwyddyn, bydd hon o'n, fel ni'n dweud, ti'n gwybod faint o arian sy'n mynd i cael blwyddyn nesaf a blwyddyn wedyn. So, fedrwch chi paratoi cynllunio am hwnna, gobeithion a dyfodol, i peidio bod yn y sefyllfa maen nhw ar hyn y bryd. A mae'n wych, ond jyst i ategu eto ti fyna, mae'n wych gweld mwy o arian i'r rhanbarthau. Mae'n twmlo fel bod nhw wedi bod yn chwarae catch-up dros y cwbl o flynyddoedd diwetha, a braf gweld nhw'n arfer yn cael fwy o arian fel bod nhw'n gallu bod yn gystadleuol. Ond mae popeth yn dod gyda cafiat yn y byd. Mae does dim byd am ddim. Peth arall allan o'r cyfarfod AGM, wrth gwrs, bod yr undeb yn mynd i gymryd peth stakes, peth perchnogaeth, yn y rhanbarthau. A di hwnna'n beth da neu gwael neu? Ble ti'n meddwl? Wel, dwi wedi darllen a dwi wedi clywed rai bobl dweud, mae'n really poeni chydig bach, mae'n really poeni. Ond mae hwnna lawr i trust efo'r undeb. Ond mae'n digwydd, fel mae'n un peth yn nhw sôn, faint fel Jack Morgan neu pwy bynnag yn gallu chwarae. Mae hwnna'n digwydd yn barod. Fel enghraifft, mae'r round o UAC yr wythnos cyn y 6 glad. Wel, pwy bynnag yn y carfan Cymru, ddim mynd i chwarae yn y gêm yna. Yn bendant, mae'n rhywun yn bod lawr yn y feil, paratoi yn Paris. So, mae hwnna'n digwydd yn barod. Dim yn disgwyl Jack Morgan, Dewi Lake, rhywun arall sy'n wedi chwarae bob gêm, fel yn y blaenwyr, ddim mynd i bod chwarae dros y penwythnos rwan.
Maen nhw heiddi y rest. A maen nhw'n dig. So, dwi'n y poen i fi gymaint. Ond mae rai bobl really yn erbyn o. Ond i fi, beth sy'n bwysig fi'n credu yw y small print sy'n dod gyda'r y cytundeb hyn. Fi'n credu os yw yn gwella player welfare, os yw yn dod â fwy o arian i'r rhanbarthau, odi, mae fe'n beth da. Beth i fi ddim eisiau gweld yw bod nhw'n gallu dechrau chwarae Monopoly gyda chwaraewyr a rhoi nhw mewn rhanbarthau. Fi'n credu mae dal angen i'r rhanbarthau gael sei dros pa chwaraewyr maen nhw eisiau. Ond hefyd felly, beth bydde rhywbeth fel un yn helpu yw gyda sefyllfa rhywun fel Ben Thomas er enghraifft, sy'n yn chwarae yn y Crys 12 neu sy'n bennad yn chwarae y Crys 12 i Gaerdydd, dim opsiwn rili i chwarae fel 10. Ti'n bod Cymru weld fel bod nhw eisiau chwarae fel fwy o faswr. Wedyn, fi'n credu mae decision nhw fel cael popeth i cytuno bod y ddwy ochr yn hapus gyda fe. Wel, amlwg, syniadau hwn, does dim byd yn concret hwn, dy fe. Ond os daw ei hyn bod y rhanbarthau yn hapus gyda beth mae'r undeb yn ei reoli mewn ffordd. Ie, fel o'ch ti dweud, y small print sy'n pwysig yn dydi. Os yw'n sôn am cydweithio mwy, am cefnogi ffitwydd a ffordd mae hwnna'n iawn. Does gen i'n problem efo hwnna. So gan i weld, ond mae'n just pwysig i symud ymlaen efo hwn wan. Jim just i'r rhanbarthau. Cos mae cynllid yn cyfro lot o bethau. A mae just un dan pwysig sy'n stopio'r y dogfen dod allan. Odi, a na beth, ie, fel ti'n symud ymlaen sy'n siarad nawr, ond bron o fod, tynnu llinell dan y 2 munud diwetha, mae wedi digwydd, mae lot o anghydweld i bod rhwng yr undeb, rhwng yr rhanbarthau, cefnogwyr yn anhapus ac ati, ond fi'n credu, gan bod ni'n wlad mor fach, mae'n 4 tîm proffesiynol ni o fewn hanner 100 milltir lawr yr M4. Mae hwnna'n stori arall am ddiwrnod arall, fi'n gwybod ni'n iawn, dy fe, ond dyna'r sefyllfa ni yn ni ar hyn o bryd. Dyn ni eisiau symud ymlaen, herwydd mae'n rhaid dweud, mae'n dyn ni cario ymlaen efo 4. Oce, dyn ni cario ymlaen efo 4. Mae Jonathan Davies, os gen byd yn erbyn Jonathan Davies. Ond mae'n dweud, mae rhaid mi colli un. Wel, dyn ni wedi dweud, dyn ni ddim. So get over it. Fel dyn ni, does lot o bobl eisiau ni chwarae yn erbyn ti'n meddwl o Lloegr. Dyn ni ddim eisiau ni. Na. So, just get on with it. Ie, yn union. Ni yn lunion, a does dim modd newid hwnna. A un peth fi ddim yn hoffi gyda mynd lawr i'r tair rhanbarth. Fi jyst yn meddwl nawr am yr academies, y chwaraewyr ifanc na sydd dal yn byw adre. Os ydyn nhw'n cael gwared wedwn ni o'r Scarlet, er enghraifft. Os oes unrhyw chwaraewr promising wedyn, lawr yng ngwaelod Sir Benfro neu yn Ceredigion, i gyrraedd yr academy, byddai nhw deithio i Llandarsi sy'n byddwn ni'n gweud, yn 2 awr hawdd o Aberystwyth i gyrraedd yna. Fel, fi'n mynd credu... Wel, dim quite yn cytuno oherwydd, cofio os ti'n dod o'r gogledd. Wel, ie. Mae hyn o gwaith, ond dwi'n mynd siŵr iawn, chwaraewyr gogledd, a dyn nhw'n ymuno â un o academies a Rhanbarthau, neu ydyn nhw'n... Yndyn. Mae'n rhaid i boi rwan sy'n o Langefni, dwi'n meddwl, ail reng, a mae efo Scarlets. So, fel dwi'n dweud. Ie, mae hwnna'n 4 awr 5. Mae rai mynd i seil. Wel, dyna'r peth yn fi'n gwybod bod y tynfa lot o chwaraewyr y gogledd dros y ffin y Manceinion, gan bod e'n haws, a does dim bai ar y chwaraewyr hynny, achos mae'n dipyn o daith i'r de, ond fel fi'n gweud, mae hwnna'n bod hollol gwahanol, neu fyddwn ni mat andolig yn trafod hynny. Felly, beth yn ni... Wales Player Pathway cynlluniau, Nick. Ti eisiau sôn am hwn? Wel, dwi'n meddwl mae'n rhywbeth dda, really, oherwydd i fi, mae rai wedi bod yn cwyno am ydy 60 yn digon. Wel, i fi, fe'n just cam yn dydi. Ti'n gallu uwchwanegu mwy yn y dyfodol. Mae rhwng 15 a 24. Nath o'n sôn wedyn am player above their peers, key position. Ond just y ffaith nhw'n dod at... Dwi wedi gweld lluniau, mae hwnna'n digwydd yn barod. Mae'n dod o bob academy lawr i'r fel, a dwi wedi gweld Humphreys a
hawlu a Gatlin pigo yn y fewn. So mae'n digwydd yn barod. O, mae'n just wedi cyhoeddi o rwan fel initiative. O, fi'n Dwi'n credu. cytuno. Mae rhaid i chi dechrau rhywle, ti'n gallu dweud, wrach mae rhaid i fod yn, wrach yn cant, ond wrach yn gallu fod yn cant yn y dyfodol. Ond just rhywbeth i dechrau. Ie, na'r peth yna. Mae rhaid i fe gychwyn yn rhywle le bod yn practical a bod modd iddo fe weithio i'r hyfforddwyr ond hefyd i'r chwaraewyr. Beth ti ddim eisiau yw bod cant yn troi fyny a bod 40, 50 o'n nhw'n gadael yn siomedig di elwa dim byd o'r sesiynau. Wedyn fi'n credu Ie. cael nhw'n iawn gynta, wedyn clwn ni edrych ar y niferoedd. Achos beth sy'n rhaid ni wneud yw ffeindio ser y dyfodol. Bod ni'n gweld nhw'n yn y sesiynau yma, a bod nhw ddigon da fe gewn nhw gweld eto. Dwi ddim yn ddiwedd y byd, mae fe just yn start of a 10 i'r undeb. A mae'n dangos falle bod nhw'n sylweddoli bod angen gwneud rhywbeth hefyd yn dweud. A hwnna yw, mae positifrwydd ni'n mae'n gweld. A'r un peth sy'n dda, y ffaith da ni 4 tîm mor agos, ydy ti'n gallu neud hwnna. O dweud ni'n on. Ti'n gwneud hwnna'n De Affrica neu Australia. Ie. Yeah. Odi, na'r peth, mae'n amhosib meddwl am sut mae gwledydd eraill yn neud, ond ni'n ffodus bod da ni un motorway yng Nghymru sy'n caniatáu i hynny ddigwydd, ond na'n sicr, mae'n ar goel i fod yn byth da, gobeithio, byth bynnag. Reit, symud o'n i mlaen nawr i gemau'r penwythnos, wrth gwrs, edrych mlaen i gael URC nôl ar yn teledu? Yndw, dwi yn bendant dwi yn. Odi, mae'n twmlo fel, wel fi'n gweld mae wedi bod yn fus reit hir, ond mae'n braf meddwl nawr bod gemau yn dod nôl i'r rhanbarthau. A wrth gwrs, small matter of an East Wales derby. Fi'n gweld bod gêm Sgalys os Wener, ond mae'n manydd i ddechrau gyda'r derby Gaerdydd yn y dreigiau. Bydd yn diddorol os tia rwan, sy'n prif, wel, os dro anyway, prif y ffordd o. Ydy yna mynd i gwahaniaeth. Fel arfer yn pêl droed yn bendant sy'n cael bounce back ydy bach pryd ti'n cael y reolwr neu ffordd newydd. Ond dwi'n dal yn disgwyl ffaith mae'n Caerdydd chwarae yn adre. Dwi'n dal yn disgwyl Caerdydd i ennill. Sori, dorri'r draws ti. Yeah. Beth fi'n credu felly sy'n mynd i effeithio'r dreigiau yw bod y chwaraewyr felly bod nhw'n colli sydd wedi bod yn ngharfan Cymru yn fwy o hit na felly y chwaraewyr mae Gaerdydd wedi colli. Dim ond achos bod y Gaerdydd fwy o ddyfnder. Un peth, 2 tia, yn amlwg bod wedi cael 2 wythnos i fus gyda'r rhan fwyaf garfan nawr i geisio implementoi stay le a cyflwyno unrhyw newidiadau mae fe eisiau. Wedyn, bydden nhw'n gallu defnyddio hwnna fel esgus Brown di Sadwn, ond jyst gobeithio fydd y tywydd yn chwarae pêl mewn ffordd, a bod yn gyfle i ni i weld bach o rygbi, ond dwi'n credu bod fi'n cytuno o ti o ran y canlyniad mae Gaerdydd eithau achos bod nhw'n chwarae adre. Dim nhw'n wych oddi cartre, ond yn sicr maen nhw'n weld fel bod nhw wedi wneud yr Arms Park yn tipyn o Fortress. Just gobeithio, bydd yna dorf dda yna. Mae'n disgwyl dros 10,000. O, ffantastig, a gobeithio fan hyn, bydd y tywydd yn sicr ddim yn rhoi pobl i ffwrdd. Os bod nhw ddim yn gallu mynd, ond achos bod hi'n 4:45, bydd ddim rhy o'r gobeithio. Na. A maen nhw wedi colli Cart yn do, captain. Felly mae'n pwysig i pobl. Mae'n un boes, Fanaki, sy'n heb chwarae y gwbl, ond maen wedi arwyddo Steve Cummings hefyd. So mae rhaid i bobl fel yna yn sefyll fyny rwan. Cos siŵr maen nhw ar cyflog dda. Oedden, na'n sicr digon o brofiad i allu camu mewn i'r tîm a gwneud fel instant reaction mewn ffordd, ynddo fe? So fi'n credu fyddwn ni'n gweld dreigiau go wahanol falle i beth o'n i'n gweld o dan Dai Flanagan, just achos o'r fath o chwaraewyr oedd tia. Ond na, gyffroes i weld siwr eithi, fi'n credu beth sydd angen i'r dreigiau wneud yw cysondeb yn y tîm y fforddi, bod nhw'n stico gyda fan nawr am 2 dymor, 3 tymor, a bod nhw'n
bod nhw felly'n pigo fyny ar elfennau neu carfan sydd angen gwella, bod nhw ddim yn ffeindio'u hunain yn yr un fath o ryt blwyddyn o blwyddyn o blwyddyn, bod nhw'n dod mas o hwnna. Achos fi'n credu mae'r chwaraewyr na, mae'r garfan na sy'n gystadleuol, dim ond bod nhw ddim cweit yn gallu dod... Mae'r habit o golli yn stuck iddyn nhw, a dyn nhw'n gallu dod allan o'r habit na. A dyna be'n mynd yn ôl at y pwynt am y recrwtio. Dwi'n meddwl, mae Scarlett wedi recrwtio yn dda iawn. Mae bobl sydd wedi dod i fewn, fel Henry Thomas, Hepburn, Douglas, Manus van der Meer, nhw wedi penderfynu lleid yn eisiau pobl, a maen nhw wedi dod i fewn, dwi'n yn cynnar yn y tymor, ond maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth hefyd. So, chwarae teg i Scarlett, dwi'n meddwl, blwyddyn yma, maen nhw wedi recrwtio yn dda iawn. O di, mae'n cymryd digon amser iddyn nhw wneud hynny, ond fi'n cytuno ti, fi'n credu o'n nhw'n sylweddoli falle yn y 5 blaen oedd angen cryfhau, a maen nhw wedi gwneud hynny, a maen nhw wedi clico, a fi'n credu dyna'r peth dar Scarlett, oedd bod angen iddyn nhw gael pac oedd yn gweithio mewn ffordd, a bod nhw ddim yn... Achos mae dan yr olwyr, maen nhw wedi cael yr olwyr y spel, jyst angen pac oedd yn gallu ennill pêl dyn nhw, a dyna ni wedi gweld. Wel, gan bod ti wedi sôn am y Scarlett fel am hwnna'n yn easy link mewn iddyn nhw, wrth gwrs, maen nhw'n chwarae nos y fori, felly maen nhw, sorry, gen nos y fori, dyw pawb yn gwneud nos iau, maen nhw'n chwarae nos Wener, fyny yn Glasgow. Dwayne Peel wedi enwi y tîm, cwpl o enwau o garfan Cymru, falle, o'n i ddim wedi disgwyl gweld, ble Murray'n dechrau, Henry Thomas yn dechrau, a wedyn Ryan Elias, Cemdley Mathias, Alex Craig, oedd garfan ar gêm yr Alban oedd ystwetha, a Eddie James, a Tame Plumtree ar y fainc. Nawr, a'i cael i orfodi wneud hynny mae Peel achos anafiadau, neu oedd y boes y moyn cadw'r momentum o chwarae fynd, dwi'n yn gwybod, ond mae'n benderfyniad dewis gymaint o chwaraewyr sydd wedi bod bant y Cymru mewn gêm, ydw e? Ydy. Ond ffia ti yn ôl, di. Odi, wrth gwrs yw e. Mae hwnna'n pwysig. Dwi'n meddwl i Scarlett, mae'n gêm pwysig. Herwydd mae'n anodd iawn i mynd i Scotland. Ond mae lot o chwaraewyr nhw wedi chwarae 4 waith i'r Alban dros yr Hydref. So, yn y blaenwyr yn bendant, mae nhw chydig bach yn dibrofiad. So, ddim yn dweud mae Scarlett mynd i ennill, ond maen nhw eisiau cael rhywbeth allan o'r gêm, sy'n ei dweud. Ond sicr, a fel o'n i'n sôn chydig cyn bod ni'n dechrau recordio, os ti'n mynd i Scotland a trial cael canlyniad, mae penwythnos cyntaf ar ôl gemau rhyngwladol sicr yn amser da i wneud hynny. Wrth gwrs, felly bod y Scarlett yn mynd na gyda chydig o hyder, felly rhywbeth dyn nhw wedi cael yn eu carfan ers spel. Maen nhw wedi dechrau y tymor yn reit dda. Maen nhw'n yn y gêm ail gyfle, fi'n gwybod mae 6 round sydd wedi mynd, ond di ennill y 2 gêm ola. Felly, bach o free hit, byddai'n meddwl i'r Scarlett. A os gallwn nhw gael rhywbeth o'r gêm wedyn bonus, ond os gallwn nhw ennill, bydde fe'n sicr yn statement, felly mae dim... Mae pitch yn 3G yn dydi, so bydd yn game gyflym. Bydd yn sicr. Mae'n swtio'r Scarlett hefyd. O, definite, a fi'n credu, fel ti'n sôn, ie, mae... Bydd gen nhw ddigon o gyfleon, achos mae pac sy'n mynd i gallu ennill y bêl a olwyr sy'n mynd i gallu redeg i. Ni wedi gweld ble Murray yn neud i'r Scarlett ar hefyd i Gymru, a Ellis Mee yn gwneud i Llandyfri yn Super Rugby Cymru. Fi'n falch i weld i'n cael cyfle arall. A dangos falle bod Super Rugby Cymru'n gweithio, bod chwaraewyr sydd falle colli bach fform, slipo nhw lawr i'r Super Rugby am ychydig, a wedyn pan mae'r cyfle yn dod nôl, bod nhw'n dod nôl fyny i'r rhanbarthau. Wedyn braf gweld hynny'n gweithio hefyd. A cyfle i Max Page. Un peth sy'n poeni fi yn Cymru ydy, mae Max Page, mae'n edrych yn chwarae o dda, ond mae'n dyn gormod o pwysau ar nhw. Mae'n boi ifanc. Gadael fod ti ddim yn ateb i problemau Cymru eto. Welaeth fynd i bod yn y dyfodol. Ar hyn y bryd, jyst gadael chwarae. Fi'n credu bod ni'n eog iawn yng Nghymru, a dim bod fi'n eisiau beio y wasg, na ddim byd fan hyn nawr, just mae chwaraewr yn cael gêm da, mae'n cael ei plastro ym mhobman a fel the next big thing.
fel ti'n sôn, mae angen iddo fe gael, mae angen iddo fe chwarae llwyth o gemau. Sa'n wedi cael tymor llawn ar y lefel uchan rhanbarthol eto. Does dim angen taflu mewn i tîm Gymru. Os wedi ddigon da, fe ddaw i gyfle fe. Gadewch ddo fe chwarae i'r Ti'n cael Scarlett. tymor dda, wyr ar y taith i'r Japan. Hmm. Ymuno y carfan amser ni. Just gada chwarae Scarlett. Odyn, ie, achos fel ti'n sôn, mae'r step lan O, o mae'n rhanbarth. cael mawr yndi. Odi. A peth diwethaf ti'n moyn wneud yw lladd hyder chwaraewr ifanc achos bod pethau ddim yn mynd yn wych. Odi mae'n chwaraewr da iawn, ond mae lot o bethau yn ei gemau sydd angen ddyfod ddatblygu ar y lefel hyn cyn mwyn hyd yn oed meddwl bod e'n barod am i chwarae i Gymru, yn wedig fel canolwr. Wel, yn bendant, mae'n osod yn arbennig o dda, ond mae rhaid i amddiffyn hefyd. Os, yn union, ydy. Felly mae'n tipyn o her. Ond gobeithio, fel ti'n gweud, dawe llwyth o gemau yn y canol i'r Scarlett na, bod hynny'n gwella ar ei hyder e, wedyn bod e'n barod felly erbyn yr haf i gael ei considro i fod yng Ngharfan Cymru. Wedyn... Dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd i Sam Costello, ynddo. Odyn, yn union. Cefn o, dim bai o, you know. Na, a peth yw, cyn bod yn mynd ac Garfan Cymru, oedd yn cario'r Scarlett am ddwy dymor, achos o pethau ddim yn gweithio fyny. Dyw e ddim wedi cael cyfnod ers symud i Gymru, le mae wedi bod tu ôl pac sy'n dominant. Dyw e ddim wedi cael hynny, felly pwyll biau gyda chwaraewyr ifanc yma. Mae digon o amser ydyn nhw. A fi'n credu maen nhw wedi gwneud da fel gyda Eddie James yn dipo fe mewn y mas o tîm Cymru a hyn ac ati wedyn. Does dim... So'n i'n rhoi pwysau gwlad ar chwaraewr tan bod e'n barod i gymryd y pwysau ni mlaen. A fi'n credu dyna sy'n bwysig gyda rhywun fel Max Page, neu Danto neitha to, ynddo fe. So, ydych chi'n hyderus i gael rhywbeth allan o'r gêm? Fi'n credu mae'n problem ni fel cefnogwyr Scarlett yw bod ni'n orhyderus ym mhob gêm mynd i'n chwarae ynddo. Ond byddwn ni'n licio meddwl bod y chwaraewyr yn llawn hyder yn dilyn y bloc cyntaf. Yn wedig ar ôl y dechreuad o gêm gyfartal yn Benetton a colli yn erbyn Gaerdydd adre, i droi hynny rownd wedyn a gorffau fel wnaethon nhw. Dwi'n sicr yn gobeithio bod ni'n gystadleuol. A fi'n gobeithio mae'r ffaith bod yn tîm ni ar bapur, falle yn fwy profiadol na un Glasgow, yn rhoi rhyw fath o edge i ni. Yn amlwg, Glasgow fydd y ffefrynnau, achos wel, maen nhw'n dîm arbennig o dda. Mai dim y tîm cyntaf hwn, dyn nhw ddim yn mugs o bell ffordd. Ond dwi'n sicr yn credu gallwn ni gael rhywbeth o'r gêm a bod ni'n adeiladu'n tymor o gwmpas perfformiadau nesaf mewn ffordd. Wedyn, wrth gwrs, mae yna un tîm bach ar ôl y dîm Dinic. Nôl i ddisadwn, teithio allan i'r Eidal i wynebu Zebra. Ffyddiog fi'n cymryd o fuddugoliaeth gyda pwynt bonus. Fi'n gwybod bod ni'n mynd i gael y tîmoedd eto, ond... Wel, dwi ddim yn disgwyl i cael Gareth Thomas am y bed efo'r anaf yn a'r Jack ond fy ffend yn ôl, a oedd o'n chwarae'n dda, ond ar un boi arall, oedd o'n wastad yn reitio fo y Will Griffiths, a mae wedi cael anaf dwywaith. Mae wedi methu blon wedi blwyddyn arall allan o'r gêm. So, dim yn gwybod os ni'n mynd i cael point bonus, because we're not known for our attacking flair. Ond, dwi'n disgwyl i ennill. Fi'n credu dyna'r peth yna. Fi'n gwybod bod y tîmoedd yn yr Eidal wedi gwella bod y gêm yn yr Eidal wedi gwella, ond dwi'n dal i weld Zebra fel y tîm sy'n rhaid i tîmoedd Gymru feiddi pryd bynnag maen nhw'n chwarae nhw. Dim ond achos nhw yw dal y whipping boys mewn ffordd. Os oedd tîmoedd Gymru unrhyw aspirations o ddringo'r tabl, rhain yw'r gemau sy'n rhaid iddyn nhw ennill. A dwi yn credu bod digon dar gweilch pwy bynnag maen nhw'n dewis i gael y buddigoliaeth. Ond yn sicr, bydd yn ddorol gael Sireith Fender, achos un sydd wedi bod yn cael ei... beth yw'r gair fi'n meddwl? Un sydd wedi bod yn cael ei tipo fel potential i dîm Cymru. Wedyn, gen i weld Sireithau. A wrth gwrs, grad yn byd yn mynd i Ffranc. Fydd na sgidiau mawr i lenwi tymor nesaf fel arweinydd yn y tîm na hefyd. Yn bendant.
Fel dwi'n dweud, dwi'n disgwyl ennill, ond ddim point bonus. Na. Ond wrth gwrs, wrth bod ni'n recordo, dyw tîm oedd 30 Caerdydd na'r gwelch heb gael ei cyhoeddi. Felly dyna pam dyn ni ddim wedi trafod mewn manylder y dewisiadau, ond dwi'n siŵr fydden nhw ar draws i gyfannau cymdeithasol nhw o ddydd Gwener pan fydden nhw yn enwi'r tîmoedd, wrth gwrs. Sôn am wefannau cymdeithasol, os ych chi'n hoffi bych chi'n gwrando neu'n gweld, mae croeso i chi'n dilyn ni ar Instagram a ni ar Twitter, X, be bynnag chi'n galw fe, fel pod Rygbi Cymru. A ie, croeso chi ddanfod negeseuon, os unrhyw beth chi'n cytuno, cysylltwch gyda ni'n mwy na hapus i glywed wrthoch chi. Sori, dwi'n mynd trwy'r agenda fan hyn nawr, a dwi'n credu bod ni wedi croesi popeth. Wyt ti'n un am Super Rygbi Cymru, Nick? Wel, dwi'n edrych am canlyniadau. Weithiau dwi'n gwrando ar y pod. Ie. Ond weithiau, ond dwi'n... Achos ni wedi bod yn chwarae gêm, neu bod ni'n gwneud predictions ar gyfer Super Rygbi Cymru. Wedyn, ond dim ond pwy sy'n ennill. So ni'n gofyn am sgôr, so ni'n gwneud yn reit hawdd, bod ni wedi stryglan lot rhwngddo ni hyd yn hyn tymor yma. Wedyn, mae 5 gêm di sadwn gan amla, mae gêm ymlaen pan ni'n recordio ar nos Iau, felly dyw hynny ddim yn bodoli heno, felly dyna pam sy'n ni wedi cael unrhyw fath o sgôr update, ond y gêm gyntaf sy'n mae'n back-to-back yn Gaerdydd dy Sadwrn, wrth gwrs. Felly ffantastig os bydd crowd dan. Sori, ie. Mae'n syniad dda iawn. Odi, a fi'n credu os y fwy digwydd mwy o bod onest. Fi'n credu mae'n gyfle gwych i lenwi'r stadiymau, gael cefnogwyr mewn i wylio 2 gêm o rygbi am fargen, a wedyn pam lai. Felly gêm gyntaf dy Sadwrn, Caerdydd yn erbyn Pontypool. Siwt ti'n gweld hon dy mynd, Nick? Home advantage, Caerdydd. Ie, yn y ffodus, mae'n wrth y diflas lle, a fi'n credu bod fi'n cytuno ar y ti, a dim ond achos, Gaerdydd i fi yw surprise package lenni. O'n i ddim yn siŵr sut fydden nhw'n ymdopi gyda Super Rygbi Cymru, achos felly bod rhai o'r tîmoedd eraill sydd ddim yn directly connected i'r rhanbarth yn mynd i fod mewn lle cryfach, ond chwarae teg, maen nhw o'r frig y tabl yn llawn heiddiannol, wedi cael cwpl o 6-pointers fyd along the way. Wedyn Gaerdydd i ennill honna, ail gêm wedyn, Aberafan yn erbyn eich cynrychiolwyr chi yn y gogledd, RGC. Fel arfer, dyn ni aros yn y bus ar ôl ni 3,000 i lawr. Odi, creu credu. Maen nhw hollol gwahanol tîm pan nhw'n chwarae yn bai Carwyn. Ond lawr yn Aberafan yn hollol but Aberafan. Odi, mae'n odd yn dweud, fel pan maen nhw'n chwarae adre, maen nhw'n meiddi pawb i blaw Gaerdydd yn credu, dweud, gêm gyda'r dymor. Wedyn, mae fe'n, fel ti'n sôn ddo, mae'r siwrne na bob yn ail wythnos yn laddfa ar y chwaraewyr a'r tîm y Cation. Mae'n ddiddorol. Fi'n credu fi'n mynd i fynd yn derbyn i trwy ynddo. Fi'n credu mae RGC eitha hon, bod nhw'n troi tymor oddi cartre i ffwrdd, a bod nhw'n cael fuddigoliaeth na oddi cartre. Wedyn, gêm fawr prynhawn falle. Gaerdydd Pontypool yn fawr wrth gwrs, ond Llandyfri adre i Ben y Bont. Llandyfri weld fel bod i early season woes nhw drysto, a bod nhw nawr nôl yn y ras am y 6 uchaf, sicr am y 4 uchaf falle. Siwt ti'n gweld hon yn mynd? Llandyfri. Adre. Ar y 3G. Llandyfri. Ie, fi'n cytuno ti. Fi'n credu cwpl o thnosau cynta'r tymor, o'n i'n rhyw predicto Pen y Bont bob wythnos, achos o'n i'n licio beth o'n nhw'n gweld. Ond erbyn hyn, fi'n credu, fel ti'n sôn, mae Llandyfri, wedi troi tymor on, wedi ffindio'i trad, a maen nhw nawr yn dechrau dangos pam mae nhw enillodd y gyngre'r llynau. Felly, Llandyfri i fynd â honna. Casnewydd erbyn Cwins Gyfyrddin. Gyfyrddin, wrth gwrs, di cael tymor hollol bonkers yn rhai o'r canlyniadau, le maen nhw'n sgorio maen nhw'n curo Gaerdydd adre, wedyn maen nhw'n colli o 50 pwynt i ddim wythnos yn ôl ni oddi cartre. Siwt ti'n gweld hon yn mynd lawr yng Nghasnewydd? Sori, bod yn boring ond Casnewydd. Odi, mae reit anodd yn dweud, achos bod
fi'n ffynu mae Super Rugby Cymru wedi bod yn gystadleuol iawn tymor ma. Mae lot o gemau agos i bod. Mae'r gemau wythnos ma'n cwmpo, neu mae bron o fod yr hanner uchaf yn chwarae'r hanner isa. Wedyn mae'n mynd i fod yn anoddach cael upset, a fi'n credu, bod fi eisiau bod yn controversial a mynd yn derbyn a roi cefnogaeth i gyfyrddin yn tîm lleol i yn y gyngred, fi'n credu bod fi'n cytuno ar y tîm mai y tîm cartre fydd yn mynd a fydden nhw'n rhy grif i'w gwrthwynebwyr o'r gorllewin. A wedyn y gêm ola, Abertawe sydd dal yn eistedd ar gwaelod y tabl, dal yn chwilio am ei buddigoliaeth cyntaf o'r tymor, yn croesawu y Steelmen o Lynebwy sy'n eistedd yn ail, dim ond 2 bwynt tu ôl i Gaerdydd. Odyn ni'n mynd i gael upset, Nick, neu Glynebwy fydd yn gadael Abertawe? Glynebwy rhy gry yn y blaenwyr. Glynebwy i ennill hwnna. Odi, fi'n credu, mae Lenny mynd i fod yn dymor mawr i Abertawe yn ffindo'i trad, yn cyfarwyddo ar gyngrair, a'n cyfarwyddo gyda'r set-ups ac ati, a gobeithio gyda'r amser fydd ewn nhw'n gystadleuol, achos ni gyd eisiau gweld cyngred gystadleuol le mae o'r top i'r gwaelod yn gallu ennill, ond fi'n credu bydd Glynebwy'n edrych ar hon fel falle cyfle i gael y magic 6-pointer na, gobeithio falle cael bwlch ar Gaerdydd sy'n ar frig y tabl ar hyn o bryd. Mae gêm yn St Helens, ynddi? St Helens. Odi, Abertawe sy'n adre, ie. Abertawe. Just un peth sydd wedi dod allan, dwi'n gwybod os ti wedi dod allan, mae Gwylch yn deud rwan, dyn nhw ddim yn symud tan, blwyddyn nesaf, mis Rhagfyr blwyddyn nesaf, oherwydd ffaith mae clwb criced Abertawe dwi'n deall eisiau chwarae tymor, so does dim byd mynd i digwydd tan yr Hydref. Dwi'n deall, ni arfer chwarae criced, ond mae'n piti i Gwylch, dwi'n mynd deud, cam nesaf ni fel rhanbarth i chwarae o dechrau'r tymor, ond dwi'n deall pam. Ie, o'n i wedi gweld yn y flwyddyn yna, a fi jyst yn gobeithio bod y symud ma yn digwydd a bod a mae St Helens fydd cartref y Gwelch. Fi'n credu mae angen hwnna arnyn nhw i gael fel rhyw fath o identity hunain. Felly fi'n twmlo bod nhw wedi colli hwnna yn chwarae yn y stadiumswansea.com a bydde cael cartre hunain ar gau hanesyddol St Helens yn gymaint o fel lift i bawb sy'n involved ar rhanbarth fi'n credu. Fi'n credu bod mae'n driannu bod e'n mynd digwydd, ond fi'n jyst yn gobeithio mae dim hwn felly dechrau pethau yn mynd yn wrong gyda'r symud. Fi'n credu bod angen ar y gwerch, a bod honest y ti. Dwi'n cytuno. Felly, os nag oes ddim byd arall, na gyd sydd fi'n neud yw diolch i ti, Nick, unwaith eto am ymuno â ni. Wel, boed byw ac iach, fyddwn ni'n ôl pan wythnos nesaf, gwneud union yr un peth yn gobeithio gallu trafod tair buddigoliaeth i'r rhanbarthau Cymru. Byddwn ni'n gweud 4, ond gan bod yna darbi yn amffodus gallwn ni'n gael 4 wythnos ma. Ond, os chi'n mynd i wylio rygbi, chwarae rygbi, bydd bynnag chi'n neud gyda rygbi pan wythnos ma, mwynhewch a fi weld yn wythnos nesaf. Diolch yn iawn i chi. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.